Lakademi Kreol Sesel i selebre 35 an son legzistans, e zisteman, dan kad bann aktivite Festival Kreol, sa lakademi pe organiz en salon savwar lengwistik avek kiltir, kot la nou pou kapab vwar bann diferan lazans, diferan lenstitisyon ki pe vin promot zot servis an servan lalang Kreol. Dan topik konversasyon ozordi, se sa ki nou pou koz lo la, e zisteman, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Avek mwan la bomaten, se Direkter Egzekitif Lakademi Kreol Sesel, Madanm Flora Ben David, ki zwenn mwan pour vin donn nou plis detay lo sa aktivite. Madanm Ben David, bonzour. Bonzour, Carole. Konman ou sa va? Byen, mersi, ou menm? Lapli bomaten in ganny ou? Pa tro, napa lapli, mon'n vin zwenn la Hermitage. Hermitage. Mwan osi, tan mon'n desann, napa lapli, me selman apre taler, mon pe gete, mon vwar lapli, mon dir, be lapli ti'n tonbe, nou pa ti pe konnen. Madanm Ben David, zisteman, 35 an depi legzistans Lenstiti Kreol avan, e apre apel Lakademi Kreol Sesel. Brefman, en pti pe dan ou parkour konman son sef egzekitif, apre la ou direkter egzekitif, kwa ki son sikse ki sa lenstiti in konnen? Bon, Carole, mon krwar sa ki enportan pour mwan pas ek piblik Seselwa, se ler mon ti konmanse ti vreman en defi, akoz mon pa ti pe vwar mwan dan en moman mon lavi mon ti pou al travay lakademi. Mon spesyalizasyon plito ledikasyon. Pa'n pas ditou dan ou latet sa? Pa'n zanmen, mon pa'n war kote in vini, en. Pa'n war kote in vini. Me selman, krwar mwan, ler pou konmanse parey tou parkour, ti annan en laper, byensir. E apre sa laper, ou war ou, ou dir, be, swa mon naze, swa mon koule. Alor, ou'n ariv la, ou'n bezwen fer li. Pou konmanse premye lannen, ti en pe vreman defi. Me apre, konmsi letan ou'n byen asize, ou'n byen konnen kisisa sa. Byen etabli. E sa ki ti pli enportan, se konn sa manda. Konn sa manda, e atraver sa manda, vwar ki mannyer, ki stratezi ou pou servi pour ou kapab enplimant sa manda avek sikse, avek efikasite. Donk, pour sa 6 an, mon krwar mon vizyon ki mon'n vin avek an relasyon avek manda, mon krwar mon'n gannyen mon pari konmsi. Premye keksoz mon ti bezwen fer, vwar febles. Kisisa ki ti bezwen, lepep Seselwa deor, kisisa ki zot ti anvi i ganny korize oubyen ti anvi war. Donk, dan manda mon ti bezwen vin ek en vizyon, relev sa vizibilite Lenstiti Kreol sa letan avek lalang Kreol, setadir fer ki lo nivo nasyonal, lepep Seselwa i kapab war Kreol plis, kapab aprann Kreol, kapab al ganny sa servis dan lalang Kreol. Konn koz Kreol. E donk sa bout la, loral, nou pa pou tro diskite, me defwa nou pas dan lalang administratif, petet la, i vin en pe lalang standardize, lalang normalize. Pour dir vreman, pour konmanse, mon rapel, ler mon ti vini, 2017, nou ti selebre 30 an Lenstiti Kreol. Donk, nou premye defi ti pou fer en legzibisyon a en lanpler. Nou'n fer, letan nou'n tap laport, nou pa ti ganny bokou dimoun ki ti vin partisip ek nou, setadir ou pou war, pou dir vizibilite oubyen lakseptasyon ki lalang Kreol, lalang maternel mazorite Seselwa, pa ti ankor byen ankre, si ou le, dan lespri bann lenstitisyon oubyen lorganizasyon. Donk apre sa defi, nou ti monte legzibisyon, mon krwar ti annan zis kat lenstitisyon ki ti reponn. Wi. Donk nou ti fer, selman legzibisyon ti la. E apre sa nou'n kontinyen, touzour dan manda, vwar ki nou bann priyorite, sete devlop zouti, fer promosyon, e apre prezerv, fer tou stratezi pour nou kapab prezerv nou lalang sours. E la pour sa lannen, apre 6 an, nou'n vwar, mon kapab dir, 35 an, apre 5 an pli tar, apre sa enn 30, apre sa enn 30, nou vwar 35 tou. Mon'n vin avek sa stratezi. Mon'n fer bokou travay, nou'n fer bokou travay, lakademi in fer bokou travay avek tou nou partner. An premye, par egzanp, la mon la lo plato SBC, SBC i nou partner kle pour sa aktivite sa enn, akoz letan nou'n tap laport SBC, nou'n vwar in reponn li. Mon dir zot mersi bokou e kontinyen ed nou pour nou kapab fer sa promosyon, akoz mon krwar nou partaz menm lobzektif. Rezon petet akoz nou'n fer sa platform. Nou'n toultan, letan mon'n al dan, par egzanp, letan ou al dan Lasanble, fer mon mazinen, Ki ou sikse? Ki ou defi? Donk, mwan, pour mwan, toultan mon dir, nou, parmi nou bann defi, se nou kontinyelman sansibiliz. Ledikasyon la nou pe koze, promosyon la, fer dimoun valoriz sa lalang, fer dimoun aksepte sa lalang. E nou'n ale dan tou, preski tou lenstitisyon dan pei. Pour la, mon annan mwan apepre 34 lapel ki'n ganny reponn. E pour mwan, sa i en gran reisit. Pour ou ganny 34 lenstitisyon ki'n reponn, e sa ki piblik i bezwen konpran, pli o enstans dan pei in reponn nou lapel. E sa ti konmans le 3 Oktob. Ki vedir Lasanble Nasyonal, zot in partisip ek nou dan nou latelye ki nou ti fer, nou ti fer lalang, langaz, pouvwar senbolik. Akoz dan Lasanble, nou sanse, nou lalang maternel, i pas tou deba an Kreol. Byensir, mon krwar zot adopte en bileng. Bileng. So, zot ladministrasyon i fonksyonn dan zot lalang zot in aksepte, me selman zot in fer sir ki deba i pas dan lalang lamazorite ki Kreol Seselwa. Sa i en gran reisit osi, ki lezot pei dan larezyon petet, parey Moris, i pas an Angle, e ou pou kapab konpran. Donk, sa platform li, li menm li, se pour ofer sa loportinite tou nou bann partner ki'n partisip avek nou pandan 6 an, oubyen 5 an si ou le, pour zot vini montre. La se i vin parey en pti evalyasyon. Montre sa piblik kisisa ki zot in kapab gannyen avek Lakademi Kreol, oubyen Lenstiti Kreol a bann letan. E la se kot lalang Kreol, zot in war nesesite pour zot anmenn sa lalang dan zot servis ki zot donnen. Parfwa dan prodwi tou i annan Kreol, en. E par egzanp, la letan nou dir, i pa zis sa. I en loportinite lo sa platform pour zot rankontre lezot lenstitisyon. Par egzanp, fer krwar Lakademi Kreol, la i pou fer tou son negosyasyon lo sa zour, lo sa teren, sa zour la. La nou pou fer sa marketing, nou pou vann nou prodwi, nou servis ki nou fer. E la, lezot osi, nou pou ranmas data osi la nou. Nou bezwen ranmas lenformasyon nou osi. Ranmas lenformasyon. E pa zis mwan ki pou ranmas sa lenformasyon. Tou mon bann partner pou bezwen ranmas sa lenformasyon. E lenformasyon, par egzanp, si zot pe fer, konbyen dimoun ki'n vin vizit zot stall, zot stand, si ou le, konbyen ki bezwen zot servis, konbyen ki ti pou anvi vin kot zot, ki ti pe ganny difikilte pour konnen ki mannyer pour arive. E la i pou moman pour sa bann dimoun fer sa marketing, sa vann avek, byensir, ou pou bezwen anim sa lodyans ki pou la. Ou pou bezwen animen. Ou pou bezwen fer zot anvi vin get zot. Ou pou bezwen fer zot, wa, mon pou desann la, mon pou desann la, i annan aktivite la. Sa lanbyans la, prezan, motivasyon. E la, Lakademi Kreol pe osi pe war. En keksoz ki ti enteres mwan la, letan nou ti fer planning, tou dimoun, madanm, nou, pa tou keksoz ki nou pou bezwen devwale la. Sirpriz, sirpriz lo teren. Kit sirpriz lo teren. Vwala. Answit, mon krwar i osi, par egzanp, annou pran par egzanp lanplwa, en. La mon pou profite pour mon dir bann dimoun ki dan lakour, servis in vin devan zot laport, pa devan zot laport kot zot, me selman nou pe anmenn li pli pros avek piblik. La petet sa zour ou pou kapab desann, al gete ki lanplwa i annan pour fer. Ou servis sosyal, par egzanp. Toultan nou krwar dan biro, dan distrik, i annan en problenm. Ki sa bann dimoun pa pe konpran nou problenm. Servis sosyal sa zour pou la. Si ou annan en problenm pour li fer konsey ou lafanmir, servis sosyal pe dan sa salon li osi. I pou vini pour li kapab eksplik ou dan en lalang ki senp, ki ou kapab konpran, ki kler, ki konpreansib, ki ou kapab konpran. Donk sa i sa loportinite ki nou pe donn piblik Seselwa. Anmenmtan, tou bann partner ki pe vini la, nou ekspekte ki zot pe envit sa piblik. Ki mannyer pou envit piblik? Se lafason ki ou pou organiz ou stand. Se lafason ki ou pou vann, e anmenmtan, ou pou bezwen vwar ki mon vin elarzi mon servis, mon vin anrisi sa lodyans ki pe vin la, pour li kapab demen fer en desizyon ki pli kler. Ganny en apersi osi. En apersi ki pe pase dan sa minister. Toultan nou'n dir i annan drwa a en lenformasyon. Me drwa konteni lenformasyon osi. I enportan. I enportan. Me lenformasyon en keksoz ki nou pou kapab konpran. Nou'n fer en prosesis sa. Nou, i vre, nou pa pou kapab dir ki tou sa bann dokiman, tou bann keksoz pou kapab fini tradwir e met li an Kreol. Akoz nou, nou annan zis nou mendev ki nou annan, nou pou bezwen war nou, mon rapel, mon'n travay avek lazenes, ti pran en prosesis kot nou ti bezwen anmenn sa zofisye, oubyen sa group, travay ansanm avek zot, e pour zot kapab ed nou fer sa tradiksyon zot polisi. Donk, sa i marse, polisi nou'n fini donnen. Lasante, li, toultan nou pe travay avek zot, akoz menm COVID, mon rapel, mwan osi mon ti bezwen al lo teren lasante. Donk, i montre ou pour dir, i en prosesis, i pou en pe bouze dousman, me avek letan, sa ki ti pli enportan, se ki tou nou bann sekter, nou bann partner, in konpran ozordi ki zot bezwen donn piblik sa loportinite pour akse lenformasyon dan zot lalang maternel, akote, byensir, Angle e Franse. Franse ki, parey nou konnen, nou trileng. Vwala. E sa ki pli enteresan, Madanm Ben David, dan sa salon, se zot sa servis, i pe fer li an servan nou lalang Kreol. Nou lalang Kreol, nou lalang maternel, lalang lamazorite. Sa, mon krwar, sa i en plis. Prezan, si ou pou demann mwan, ki mon ekspekte, letan nou lekspektasyon pour sa. Vwala. Apre ki sa servis ou'n donnen sa zour. Bon, anfet, nou pou annan nou. Son aktivite i lo 2 zour, li, non? Son aktivite i pou lo 2 zour. Me pourkwa, par egzanp, bann dimoun pa'n ganny sans vini Merkredi, son Zedi le 27, en lazournen, e zot vini, zot vin rod zot lenformasyon. E apre, keler nou fini? I pou tou depan kantite dimoun ki vini. Me selman nou'n pran kont, nou'n pran kont pour dir tou dimoun i sipoze dan travay, me petet apre travay, zot pou vin vizit nou. E la nou envit zot, apre ler travay, desann, vin vizit nou laba kot ICCS. Zot pa ankor ouver, savedir? Nou pa ankor ouver. E le 27 ki pou gro. Le 27 pou gro li, akoz nou, nou pe fer en keksoz ki, si nou moutya in ariv UNESCO, be eskiz mwan, Carole, pa zis nou bezwen sa moutya pour fer sa laparol ki fer li ris. Bon, pa'n al sant moutya, zot pa'n al sant moutya an Angle, zot. Zot pa'n al sant moutya an Franse, zot. Zot in al sant sa moutya dan lalang maternel. Donk, si nou moutya, son ladans, in ganny aksepte, i pa'n ganny aksepte zis sa ladans, me in ganny aksepte osi avek son lalang. Sa lalang Kreol osi in fini ganny aksepte. E la, mon krwar kestyon ki zot demande kot pou ale avek, i nepli. Ou war? Donk, mon krwar sa ki pli enportan, nou dir, be oke, nou bann partisipan, Madanm Ben David, be la pou bezwen fer nou dans en kou. Dans en kou sa moutya. Donk, nou pe esey organize pour nou. Pour annan sa moutya, savedir? Son Zedi. Son Zedi 27. Wi, kanmenm 2 er tan, madanm. Kanmenm 2 er tan, madanm, en? 2 er tan, madanm. Zot, akoz zot ki'n demande. Zot ki'n demande. Me i bezwen annan la, e pour sa, se konman ou dir moutya, keksoz ki nou, premye keksoz ki nou mazinen, apard nou lalang Kreol, kot nou eksprim nou soufrans, byensir, se sa tanbour. Wi. Sa tanbour, byensir. Sa tanbour pour ganny sa ritm, en? Sa lapo kabri. Sa lapo kabri pou bezwen sofe li. Me bezwen sof, kot ou pa sofe sa deor, a? Non, pa kapab ditou la. Ou pe devwal nanryen. Non, mon krwar tou dimoun in fini dan son lespri la, i nonm moutya. I pou bezwen mazin en dife ki alimen. Zis pour sof sa tanbour lapo kabri, byensir. Annou retourn lo kestyon. Byensir. Nou ti pe koz lo lekspektasyon, byensir. Bon, sa lekspektasyon, premyerman, pour bann ki pankor vreman asize avek polisi, avek rezondet, akoz i bezwen donn akse a lenformasyon nou bann dimoun, e pour bann ki pou bezwen mazinen, ki pou bezwen, be la mon krwar la, ou bezwen rod en kour, dir Madanm Ben David vin fer en formasyon oubyen en kour Kreol dan mon lenstitisyon. Pe konmans antre a, akoz servis tradiksyon, toulezour, napa en ler. Zot bizi la, zot okipe. Sa pti git dimoun ki nou annan la. Be nou tou ki la, ki konmsi ki teknisyen, nou war nou, nou pe tradwir nou osi. E tou, ler nou fini tradwir, nou anvoy dan seksyon konsernen, akoz in telman bokou. E pour mon kapab konmsi dir ki alafen sa lekspektasyon, premyerman, nou ekspekte ki dimoun prezan ki pa ti ankor war li avek lafors pour antre, La, zis apre zot, nou'n donn zot sa avangou, la zot pou vini la. La nou travay ki prezan ki pou al lo la. E nou pou al kot zot, nou pou al fer nou sansibilizasyon, nou pou al ankouraz zot, nou pou al donn zot en koudmen, zot osi zot pou donn nou en koudmen dan promosyon, dan prezervasyon, dan devlopman osi, poukwa pa, akoz nou negosye. E en keksoz ki nou bann dimoun i bezwen konpran deor, pour fer prezervasyon lalang, kiltir e devlop zouti, i kout enormeman. I koute an term resours imen, i koute an term devlop sa bann zouti, e i koute lo kestyon letan. E letan i zwe en gran rol pour nou. Pour nou kapab fer sa trwa kar ditan, nou war nou pe anmenn, e la mon ti krwar mon ankor dan ledikasyon, krwar pe fer lekol. Homework. Mon krwar tou mon travayer. E ler konmsi mon dir zot, mon eskize, parfwa annan de ler 3 er bomaten, mon war mon pe anvoy en teks. Be madanm, be ou pa dormi ou? Non, ler nou vini, nou organiz sa dormi, ou konpran? Organiz sa dormi, apre ou leve. Vwala. Me sa ki pli enportan, sa lekspektasyon, se ki zot osi, sa bann lenstitisyon, zot pou revizit zot bann lalwa ki zot annan, zot bann polisi ki zot annan, zot pou al sitye sa lalwa an rapor avek enklizyon, politik enklizyon, ou bezwen enkli tou dimoun, pa les personn deryer, politik drwa a son lalang maternel, drwa lalang konstitisyonnel, etsetera. E en lot ankor, parey mon'n dir pli boner, zot osi zot pou bezwen sansibiliz sa parkour ki mwan mon pe fer, zot osi zot bezwen fer. Zot bezwen sansibiliz zot kliyan, zot piblik, an kontinyasyon konmsi sa, dan lalang maternel akote, byensir, Angle e Franse. E Franse, wi. Answit, nou dir zot pou bezwen, zot osi kolekte data. Zot bezwen la pe konmans war, zot pe analiz zot prop data. Vwar zot febles kote i ete. Apre, si i annan bann demann, bann bezwen, la zot pou bezwen vin kot nou pour nou kapab ed zot selon zot bezwen. E byensir, nou pou osi, kote i konsern zot servis, zot pou kapab prezan donn plis vizibilite zot servis ek zot prodwi. Wi, zot fer zot marketing an Angle, zot livre ki zot anvoye, zot bann feye. La, zot pou bezwen war, zot pou bezwen anvoye osi an Kreol. Donk, akote Angle, akote Franse. Answit, sa platform pou permet bann partner, sa rankont antre bann partner. Akoz bidze, COVID in montre nou, avek sa ki'n arive dan lemonn antye, kot lager ankor pe kontinyen, maladi ankor annan, ki mannyer nou, nou dir nou bann stratezi? Ki mannyer nou al aplik sa bann stratezi? Nou vizyon pou sanze, byensir, akoz selon sa ki nou annan. Me nou manda pa sanze. Pa sanze, manda. Nou manda pa sanze, e la nou pou war nou kot nou bezwen adopte bann stratezi pour anmenn plis dimoun, pour angaz plis dimoun, pour fer ki dimoun osi i santi zot, zot form par. Santi zot alez, okouran ki pe pase. Vwala. E sa persepsyon ki zot ti pe gannyen, sa biro laba, zis letan mon lev telefonn pa pe reponn, oubyen konmsi piblik pou war dan en lot dimansyon. Se zot ki pou kree sa sitiasyon kot pou montre piblik, pou dir, konpran, nou osi nou annan defi. Me nou defi, ansanm ek nou bann partner, nou pe esey otan ki posib pour nou kapab ariv kot zot, donn zot sa servis avek efikasite e fer sir ki zot satisfe, ki nou osi, byensir. Tou le de kote i satisfe. Nou santi nou, nou satisfe avek servis. Kapab sirmont bann defi, byensir. Byensir. Letan nou pe koz Kreol, teks pe tonbe, Madanm Ben David. Mon pou konmans avek sa enn, i dir bonzour, bonzour sa de madanm, bonzour osi. Bonzour. I dir, ozordi, mon oule dir sa madanm envite, son lakoup seve i ale avek li, fer li vin pli zenn, oke? Mersi. La en konpliman pour ou. I dir, mon oule dir, annou get en pe mannyer zenn zenerasyon pe servi nou vre Kreol. I dir, zot kontan, nou pe donn sa bann keksoz, oke, me selman i dir, i demann plis bann sesyon parey, sirtou bann pti sesyon lo TV kot nou lalang i konsernen. Ki ou panse lo sa? Lo sa enn. Bon, mwan, pour reponn kestyon sa dimoun, se ki lo kote zenn, Lakademi Kreol, pandan sa 5 an, nou'n travay bokou avek zenn. Nou travay ek zot dan domenn transmisyon savwar kiltirel, me dan sa transmisyon, lalang Kreol ki dominen. Ke la, nou'n anmenn bann trwazyenm az avek nou. Laplipar nou bann travay ki nou'n fer, trwazyenm az in akote nou. E sa zour osi dan aktivite trwazyenm az pou la, pou kapab enspir sa bann zenn osi, ki mannyer pour fer bann aktivite. An menm tan, bann aktivite ki nou fer, i sansibilizasyon. Nou annan, par egzanp, bann moman kot nou ale pour eksplik zot ki mannyer nou tradisyon, nou eksplik zot ki mannyer, par egzanp, prosesis, ki mannyer ou fer en katkat bannann. E sa mon rapel nou ti al fer laba Plaisance, kot sa bann prosede, bannann plise, rape, koupe, latet karang. La sa bann vokabiler i antre la. E dan sa aktivite kiltirel, transmisyon kiltirel, lalang e kiltir la. Lalang i zouti. Nenport kwa ki nou pou fer dan nou aktivite kiltirel, se lalang ki pou antre pour transmet sa savwar. Me an menm tan, parey sa dimoun konsernen, nou pe fer bann kour osi lo televizyon dan kwen tapi. Me sa i selon demann. Ler SBC ti vin kot nou dan kwen tapi pour fer sa bann progranm, bann mo ki pe poz problenm, e zot in fer bann kour. Me selman sa bann kour, se bann mo, bann vokabiler, oubyen keksoz ki ler nou get lo lekran, nou tann pour en problenm la, annou korize. Donk, sinon, nou, nou pe fer bann provizyon la kot teknolozi pou antre. Mon'n fek dir ki nou annan en limitasyon, nou napa resours imen parey nou ti a swete. E ler ou napa resours imen, ki ou bezwen fer? Re-enprovize. Kisisa ki ou krwar, ki mannyer ou krwar ou kapab fer kour, oubyen bann formasyon ki dimoun pa bezwen deplase, kot zot kapab asiz se zot, ansanm annou vwar. Donk la nou pe mazin en e-learning, formasyon virtyel. Me selman ankor en fwa, parey mon'n dir Carole, pour ou ganny sa zouti, pour ou fer sa, pour ou konmans met sa zouti pour ou kapab upload li dan teknolozi, i koute osi. Akoz sa zouti i deza ser. Me dan lekol, annou pran lekol par egzanp. Dan lekol nou travay tre byen avek Minister Ledikasyon. Nou fer otan ke posib avek bann ansenyan, bann biblioteker la, nou annan en proze la avek Minister Ledikasyon, biblioteker, kot nou pe esey vwar avek, akoz se zot ki pou fer sa lefe. Parey ler ou anvoy en pti ros dan delo, i pou sorti, sa kouran i al andeor, i pa vin andan. Ki vedir li sa ansenyan, sa biblioteker ki nou travay avek, zot, zot pou al transmet sa ki nou'n donn zot avek zanfan. Konsernan ankor sa dimoun ki'n demande, mon konpran ki i pe dir. Se sa fason koze bann zenn, oke? Wi. Fason koze bann zenn. Mon krwar ou ti pou demann mwan kestyon. Mon ti pe demann ou kestyon akoz semenn pase, annefe, mon ti dir letan ou pou vini, mon pou demann. Mwan, fransman, depi mon legzistans lo sa later, mwan osi, i annan bann mo, premye fwa mon pe tande atraver bann zenn. Bon, ki mannyer nou eksplik sa? Letan nou pe get prosesis evolisyon lalang, en, si nou pran par egzanp Angle oubyen Franse, zot osi zot in pas dan sa prosesis. Pa ti Franse avan, ti lalang Laten. Laten melanze ek Zermanik, ek lalang Doil, ek lalang Dok. Prezan sa in vin en Laten deformen. Prezan alafen di zour, Laten fini fonn li. Franse, ansyen Franse. Vwala kot parfwa lamazorite nou bann mo Kreol i sorti dan ansyen Franse. Me selman letan nou pe get li, in evolye avek letan. Kisisa ki fer ki bann zenn i vin ek nouvo mo ki ou pa pe konpran? I annan leksplikasyon nimero 1. Sa bann zenn zot dan en group zenn. Se sa ki nou apel diferan rezis. Zot, zot frekantasyon i zenn. E en lot keksoz ki nou'n vwar, avek COVID nou'n vwar. COVID osi in kapab detri nou lalang osi. Akoz se sa bann vokabiler ki'n antre dan sa lepok ki nou ladan, teknolozi, sa lepok, nou pa ti ankor pare pour nou ganny sa bann nouvo vokabiler, nouvo mo ki antre, e la nou'n war nou, nou'n pri. Me selman nou, antan ki mwan ek ou, nou laz, nou ankor annan nou lalang sours. Donk, otan ki posib, nou seye pour nou kapab prezerv li. Me bann zenn, li napa sa bagaz, li napa sa sours. Donk, pour li, sa ki pli enportan, bann zenn la, zot pou dir, lenportans isi, kominike. Mon kominike, sa group ki mon pe kominike avek, i konpran mwan. E mon ti tann ou ti dir dan sanson, sa bann mo i vini, ou pa pe konpran. Be sa langaz sa, zot pe adres zot group zot. Prezan sa group ki zot pe adrese, zot petet dan zot sistenm pa ni pe mazin mwan ek ou la. Pour zot sa ki zoli, se sa ki zenn i anvi. Wi, wi. Sa ki zenn i anvi tande. Sa ki zenn i anvi tande. Prezan, ki rol Lakademi Kreol? Rol Lakademi Kreol, se sa manda ki ou'n donn mwan. Se la ki mwan mon bezwen fer otan ki posib, parey in dir, rerod fason pour nou mobiliz, premyerman, santer zenn. Zot vini kot nou, en gran kantite in vini, nou asize, nou travay ansanm avek zot, pour war bann zenn ki zot sanson i konmans annan bann zepis, bann mo, wi, wi, bann, sirtou bann zenn prometan la, ou war, ou war zot in vini kot nou. Me selman parey nou pe dir, selon zot bezwen. Answit, letan nou pe get osi, ler evolisyon i arive, popilasyon osi zwe en rol. E migrasyon osi zwe en rol. Lontan, i pa ti ale vitman li. Akoz, la en pti pe matematik. Akoz i pa ti al vitman? Akoz kontak ek lemonn eksteryer, kontak ek lemonn ti dousman, pa ti rapid. Me la, letan nou pe gete, mon fek tande la, wi, la sa semenn, wikenn, kot touris in mont plafon. In monte. En? E ler ou war ou kontak i vin pli vit, otomatikman ou lalang pe al antre an kontak ek lezot lalang. Me nou, nou rol, nou la, se nou rod fason pour nou prezerv sa sours. E pour ou prezerve, en lot senaryo ki mon remarke, nou bann trwazyenm az nepli dan lakaz avek sa zenn kot i viv. Konman en manman i ganny piti, i dir ou i pe rod se li, i pe ale, oubyen sa granmanman i war li dan lakaz trwazyenm az. Donk, i napa parey lontan kot ti war manman, granmanman, granpapa, tantin, kouzin. Nou dir family reunion, tou ti la. Gran fanmir. En gran lari deor. Vwala. Nou met asize, nou eksplike. Anba pye mang, anba sa, ou war ou dan lalimyer, pe rakont zistwar. Ti apre en lot keksoz. Veye nepli. Konmela, konman en dimoun i mor, lakaz mor, akoz rezon lasante, byensir. Donk, tousala, sa bann, sa tradisyon la, avek COVID, nou tradisyon, si nou pa fer atansyon, i osi pou ale. Me nou, nou bezwen fer sir ki I enkyetan tou. I enkyetan, vreman. I enkyetan. Wi, vreman. Nou pe koz lo la, i annan la parey sa bann konfizyon. Nou ti vwar Madanm Bendavid ti pe fer sa bann konfizyon, in eksplike, byensir, pour ek pour, ti enn ki mon ti regarde letan i ti pe eksplike. E ozordi la, en teachers, kekfwa ki pe dir, pe konfonde. Teachers pa devret konfonde, selman i dir mwan ek mon. Me selman la, ozordi nou pe koz en pti pe spesifik lo de aktivite, me selman pour ek pour nou ti vwar son diferans, la in vin mwan ek mon. Apre osi annan ek, avek, eki. Tousala i bann lafason ki nou servi li, i kapab nou pe mal servi li osi. Selman mwan ek mon, sa i fer konfizyon ek dimoun, en. Bon. Kan ki nou servi mon, kan nou servi mon, personn pa... Mon a esey briyevman esey eksplike. Mon, ler nou get konteks Kreol Sesel, i kapab, mon ek mon i kapab pronon personnel, setadir sa ki pou fer aksyon. Mon pe al anvil, mon kontan manz sa, mon, se pa mon, la i mon. Sa enn ki pe fer sa aksyon. Mon pe al lanmes. Mon pe al lanmes, se pa. Prezan kote mon osi vin pronon personnel. Ler i vin de zot. Manman avek mwan. Manman ek mwan. Nou, akoz la, apre la, ou fini dir manman ek mwan, nou pe al anvil. Savedir, la i reste size. Me atansyon, dan konteks fraz, mon dir, nou pa fer bann leksplikasyon an izolasyon. Nou toultan met li dan en konteks. Ou konteks ki determin fonksyon ou mon avek ou mwan. Prezan, nou annan mon osi ki pronon posesif. Mon soulye in kase. Pour ki sa soulye? Mon soulye. I reste mon li. I reste mon. Me selman fodre ou get li dan ou fraz pour ou konnen eski i en pronon posesif, eski i en pronon personnel, personnel, pour ou konnen ki mannyer pour zwe. Prezan, mwan ki poz problenm. I annan ki dir ma. A loral, a loral tou i permet. Me en fwa ou pe pas dan lekritir, ou bezwen fer sir ou pe swiv sa lareg. Ler i dir mwan, la, atansyon. Dan ou fraz, ou bezwen veye. Si i dir, mon pe al anvil pour mwan. Al aste sa. Sa i vin en konpleman endirek, akoz avan li, i annan en prepozisyon, i annan prepozisyon pour. Prezan ou bezwen konnen bann lalis prepozisyon. Lo, akote, atraver, etsetera. Sa bann prepozisyon, en fwa ou ganny prepozisyon, li pou vin en konpleman. E la ki konpleman, i pou endirek. Apre, i annan sitiasyon kot i dir, si mon vin an retar tanto, manman pou bat mwan. La i en verb, apre i vin mwan. Ki vedir, la i konpleman direk. Lobze direk la. Aksyon pou ganny fer direkteman lo mwan. Byensir, bann konpleman, prononsize, par egzanp, mwan, mwan, ou, li, etsetera, i annan moman dan fraz ki ou bezwen konn zot rol dan fraz. Dan fraz. Ou bezwen konn servi li. Fraz ki pou determin son fonksyon, son konteks. Sa i dan fraz, me selman letan nou koze, la mon tourn ankor lo artis. Mwan, i pas pour mwan li. Ou pa tande dan sanson byensir mwan. Toultan ou tann mon. Wi, me sa parey mon'n dir, se loral, a loral. Me selman letan i pou ekrir son teks, son lirik, parey nou dir, la ki i pou bezwen fer atansyon. Akoz en sanson, i vin ek son melodi, byensir, me akonpannyen souvan par teks. Akoz mon pou bezwen teks nou. Teks ki ou pou servi dan bann sitiasyon ler ou pe fer bann sansibilizasyon literer. Se la kot ou pou kapab depouye. Mon rapel letan mon ti al depouy sanson. En? Me la osi, letan sa teks, parey Liniversite Sesel, zot in ariv sa Kreol o nivo zot. Nou bann etidyan laba sa oter pe rod zot lisans, i donn zot, i annan en linite, en unit laba ki zot bezwen pe fer analiz kiltirel, swa en moutya, swa en sanson, swa en poenm, nenport ki teks literer. E ladan, se sa teks li. Prezan nou, ler nou pe get sa bann teks, otomatikman nou war kot ki annan defayans. Ou war son defayans toultan. E ler, zisteman, sa de aktivite lengwistik ki pou fer salon savwar lengwistik e kiltir, parey Madanm Ben David in eksplike pou fer, si ou ganny sans pase lo, diran sa de zour, konmsi pa Zedi pli bon, i annan sa moutya tou. Non, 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 tou le de zour. Tou le de zour, pa si bon. E en teks ki mon kapab met dir, ek sa aktivite, se dir, bonzour Carole, ek Madanm Ben David, parol ek aksyon i de keksoz, mon nepli annan konfyans dan serten lorganizasyon ki pa pare pour donn lenformasyon. Zisteman, nou'n koz lorganizasyon, bann lenstiti ki pou la, byensir, an servan lalang Kreol, byensir, la, sa dimoun i dir, i perdi konfyans dan serten lorganizasyon, lenstitisyon. Bon, mwan, anfet, mon pa pou kapab koz pour sa bann lenstitisyon parey. Me sa ki enportan, dan sa zour, sa dimoun la, desann. Desann. Al get sa bann lenstitisyon. Desann. Desann al get zot. Ale dir zot sa ki annan dan son leker. Dir zot. Me selman sa ki pli enportan, loportinite nou pe kree pour zot al etabli sa konfyans an relasyon avek zot servis ek zot prodwi. La i moman sa kontak, sa mon ti dir pli boner. Sa platform i en platform ki ganny kree pour reanmenn piblik avek bann lenstitisyon kot pour redonn zot sa konfyans. E sa konfyans, ou pe redonn zot pour zot dan lalang ki zot familye avek, dan lalang ki zot santi zot konfortab, pour zot kapab demann kestyon, pour zot kapab ganny leksplikasyon, pour zot kapab enterakte. E fer zot pli byen konpran, si sa larepons ki zot gannyen pour fer zot byen konpran. Si zot pa satisfe, zot dir ek sa bann dimoun la lo teren, dir, e, mon napa konfyans. Reenspir mwan sa konfyans. En lot teks ki dir, bonzour, avek tou respe, mon pa'n zanmen aprann Kreol lekol, selman mon'n konn itiliz li tre byen, akoz aprann apre i gat nou nivo Franse avek Angle. Sa enn la, i dir li pa'n aprann Kreol dan son letan lekol ti napa, me selman in itiliz li tre byen. Bon, sa i en kestyon personnel, e sa endividi son, mon respekte. Mwan osi, letan mon ti grandi, ti napa Kreol. E ti napa Kreol, i vre, petet i annan ki ti doue an Franse, i annan ki ti doue an Angle, me i annan osi ki'n pas atraver serten difikilte. Mwan, byensir, mon annan mon leksperyans dan sa senaryo laprantisaz, dan bann lannen ki mon'n veki. Petet sa dimoun in byen pase, petet mwan, mon annan bann serten keksoz ki'n mark mwan. Bon, la nou pa pou koz lo la. Non. Me sa ki pli enportan la, se si en dimoun i krwar pour dir si lalang Kreol i deranz son Angle oubyen son Franse, pour mwan, mwan personnelman, mon vwar li otreman. Otreman akoz, pour mwan, toultan mon dir, si mon kapab metriz byen mon Angle, metriz byen mon Franse, metriz byen mon Kreol, mon krwar mon pou fer sa, mwan se sa larises lengwistik. E si ki pe arive la, i annan bann lakin dan laprantisaz, dan lansennyman. Nou annan sa lakin, nou bezwen fran, nou bezwen realis. Sa bann lakin ki nou, si nou aranz li, nou koriz li, Mwan, mon ti aprann Kreol, mon krwar letan mon ti pe al fer formasyon bann ansenyan. Mon'n sanse, mon ti ganny bann dimoun ki ti konnen, ki ti pe ansenny mwan, bann dimoun ki ti enterese, bann dimoun ki ti pasyonnen, bann dimoun ki ti anvi war mwan bouze, bann dimoun, mon ganny bann enstrikter, bann formater. Mon donn ou lareg, mon montre ou la, me mwan ek mon bann group ki nou ti pe aprann la, nou ti annan lentere, nou ti annan motivasyon, nou ti fer sir kot nou pa ti konpran, nou ti demande, e sa bann dimoun ti eksplik nou. I fer mwan rapel dan lekol ledikasyon a sa lepok, ti dir ek mwan, mwan mon vin montre ou son esansyel, ou lareg i la. Ou prezan ou rod ou stratezi pour ou kapab devlop ou, pour ou kapab al aprann, pour ou kapab al aprofondir. E se sa ki mon'n fer. E pour mwan, mon krwar, ozordi zot bezwen fyer, bann dimoun ki'n ansenny mwan, ki mon kontinyen fer resers, mon kontinyen pe aprann. E ou ankor la, e mon ankor la, e mon pasyonnen. Pasyon i ankor la, byensir. Pour nou konklir, Madanm Ben David, byensir, sa de zour aktivite, salon savwar lengwistik avek kiltir la, i en moman pour desann, si ou pa ganny sans, mon mazinen kekfwa pour travay, ben, i dir pou ouver kanmenm apre 4 er, zot pou ouver pour al get en kou bann lenstitisyon avek bann lazans kle ki pe vin anmenn zot servis an servan lalang Kreol, en lalang ki pli konfortab. E pa ezite, en, parey Madanm Ben David i dir, demann kestyon, rod leksplikasyon, e si ou pa kler, redemande. Pour konklir, Madanm Ben David, en dernyen parol? Bon, pour konklir, mwan personnelman, par egzanp, parey mon'n dir, parey ler mon dan Lasanble, toultan demann mwan, "Madanm, ki ou'n fer, ki ou reisit?" Mon reisit, se mon'n kapab anmenn 34, apepre 34 lorganizasyon lo en platform pour kapab reenterakte ek sa piblik, reenspir sa konfyans ek sa piblik, reeksplik zot zot rol, zot manda, zot fonksyon, dan en lalang ki kler, ki konpreansib, ki senp pour konpran. Prezan, mwan, mon pou envit piblik. La i moman, mon krwar bann lekol, zot profite la, la i moman kot bann lekol pou desann. Akoz nou pou annan leson, nou pou annan sa bann kestyon ki taler in demande, bann erer ki nou fer. Sa zour, i pou en zour kot pou anime sa zour. Nou lakademi. Tou le de zour, konbyen? Tou le de zour. Nou lakademi, nou pou fer, akoz la i pou vin parey en konkirans la, bann lenstitisyon la. Sakenn pe vin ek keksoz pour perform, pour perse konmsi. Pour dir, be, mwan osi mon annan Kreol pour mwan ofer mon piblik, mon lenformasyon, mon prodwi, mon servis, mon pe al ver mon piblik pour mon kapab fer sa konfyans, retablir sa konfyans ki piblik petet ti pe perdi. Donk, otan ki posib, mon envit zot tou desann, vin vwar pour zot menm, pou annan menm bann ki kontan gro manze la, nou pou annan dimoun. Menm bann ki kontan son raspa. Ou le dir mwan? Menm bann ki kontan zot medisinal. Zot medisinal? Sa medisinal osi pou la desann. Pa pe mank nanryen, sa ve dir, non, pa pe manke. Nou pe fer sir ki nou'n angaz nou bann piblik, nou bann servis, pour fer sir sa zour nou annan. E mon swete ki ler zot sorti, zot konfyans ava reganny etabli. Si ti annan dout, i kapab retir dout osi. Vwala, wi. Sa bann mo. Sa i moman akoz sa enteraksyon, si ou annan ou dout, vini ou. Si ou annan en problenm lasante, pa ezite. Minister Lasante pou la lo sa teren. Si ou pa ankor pran ou vaksen la, fer sir ou desann. Tou zafer pou la, sa ve dir, la i le moman pour aprofondir e menm ganny en apersi bann keksoz ki annan. Sa ve dir, si ou pa kapab vin merkredi le 26, vin le 27. Me si ou vin tou le de zour, i pli bon menm ankor, ou pou ganny plis konesans lo sa bann keksoz. Mwan, definitivman, mon pe desann. Mon pa konn ou, mon fini konn mon zour selman ki mon pou desann, byensir kot mon pou ganny plis keksoz. Manze pa bezwen enkyet, gro manze pou la osi, me selman pour aprofondir dan nou lalang Kreol, kot ou pli konfortab, la i le moman pour ou vin vwar sa salon savwar, sa lengwistik ek kiltir. E pa bliye osi, pa bliye, SBC pou la, open air, an direk. An direk. E fer sir, tou le de zour. Tou le de zour, tou le de zour pou sofe, ziska ler sofe nepli sofe. Ziska ler tabou moutya pou nepli sofe. Alor, sa pa mank sa sans. Parey nou dir an Kreol, pa rate, en? Pa rat sa sans. Rate franse, pa manke. Manke, pa manke. Pa mank sa sans, sa bon mo Kreol i dir, pa mank sa sans pour desann sa de zour. Madanm Ben David, bokou mersi pour fer letan pour vin eksplike lo sa de zour aktivite ki koensid avek Festival Kreol, byensir, savwar lengwistik e kiltir, parey nou'n byen eksplike, byen detaye, bann levantay. Dan mon kreol menm la, en? Wi, levantay, byen detaye. Byen ouver levantay. Byen ouver, byen menm. Alor, zis desann sa de zour, Merkredi avek Zedi, kot ICCS, apartir... Bon, ofisyelman, nou pe ouver 10 er pour Merkredi, Merkredi le 26. Akoz la nou bezwen fer sir nou bann dimoun i ganny byen aranz byen pour swet zot labyenveni. Apre le 27, 9 er, nou ale. All the way. Prezan, mwan, les mwan, permet mwan pour mon kapab remersye mon partner nimero 1 ki pe ed mwan pour ki sa i vin en realite, SBC, mon remersye zot, me selman mon remersye tou mon bann partner ki travay avek Lakademi Kreol e tou bann ki pa ankor konmanse pour zwenn Lakademi ki nou travay. Vini nou tou, akoz nou bezwen kolabore pour rezoud problenm, napa larzan. Vwala. Madanm David, mersi bokou. Konmans ek zero.